Latsho elogwijo lisitsho nje Mbukeli liyaxela into kubana sesiqwela siqongotha le yure Mbukeli ke besingene emoyeni kungekujala kodwa ke xa kungoku nje sele sesikhabele ezibanjeni kodwa ke Mbukeli ndiyathemba into kubana nalapha ekhaya usonwabele si ekhaya Jikelele. Hey Nadia ndive ngathi kuzoba neholide. Nini manje besithenjisiwe kodwa sithi aba. Nini kwathiwa hayi uthi hayi bendidlala. Hayi njani akudlalwa ngento yeholide wesingomvulo kaloku nawe ndiqinisekile into bana ngeweekend bendisendizithembisile ukula mcimbi bendizithembise ngeholiday kodwa ke sesilapha mntasekhaya bukele singena kuyiro yethu yekugqibela njengoba besesitshilo ke mahlongothi xesha lakhawuleza xesha liyakhawuleza hayi ke siphathele zihamba phambili amaphephandaba ukanti sisenalo ke nodliwanondlebe lwezempilo kodwa kwangoku masijonge zihamba phambili. Ngaphezu kwamakhulu asixhenxe lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele imviwo zabo zokugqibela namhlanje. Baba ziveze ngifune sakho isan. Listen, this is Kenyat and of course your anointed superstar. Listen, namhlanje ngise SABC Ekhaya Jikelele. Listen, always Monday to Friday, entertainment, sports, and everything you want. Listen, keep on tuning in. I love you, and may God bless. Bangaphezulu kwamakhulu asixhenxe nesixhenxe lamawaka abafundi bematriki ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo zokugqibela namhlanje. Ethetha nonondaba malunga nemeko yokulungela imviwo phezolo umphathiswa wemfundo esiseko uEnji Mutshekga uthe lamanani ayizonkcukacha manani nje kodwa aqulathe iminqweno amaphupha neenzame ezingayikiyo zabo bonke abafundi bebanga le-12 uthe liye lehla kancinci inani labafundi xa kuthelekiswa amanani alonyaka no-2022. Luye lusenyuka uhlaselo olusuka kwimikhosi yase-Israel kumantla eGaza. Abasemagunyeni kwezonyango eGaza bathi inani labantu abaswelekileyo lidlule kumawaka 8 abantu ngempelaveki. Isithethi somziwo zakuzo wasePalestina eMzantsi Afrika uHassan Aldrami uthi amalungu 10 osapho lwakhe abulewe kuhlaselo lolizwe lase-Israel kwisakhiwo eGaza uthi babehlala kwisakhiwo esinemigangatho emithandathu. 10 Palestinian innocent people from my family were brutally died by the strike of colonial power of Israel. When I heard this sad news, I couldn't hold myself because personally, I grew up in this area. I grew up with those people who have died today, and not even my family. We have Palestinian people here in South Africa, living, holding the citizen of South Africa. 25 people belong to Malaka family. They were died before. And to also another people, another friend who is living in South Africa. Few weeks ago, or last week, I think 30 people of his family were died. We are not numbers in this world. We are a human being. Eskom uphumeze ucinywa kombane emva kweentsuku ezilithoba zombane ongaphazamisekanga.
Inqanaba lesibini liqale ngensimbi yesine emva kwemini izolo kwaye licwangciselwe ukuqhubeka kude kube sesine ngalemva kwemini. Wescom uthi inqanaba lesithathu liza kuqhubeka kude kube yintsimbi yesihlanu kusasa lilandelwe linqanaba lesibini lokucinywa kombane kude kube yintsimbi yesine ngolwesithathu. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshabeni uchaze iphulo lokulwa nzima le-Springboks lokugcina intshinga yabo yendebe yehlabathi yombhoxo njengophawu lokuzimisela kwabo bonke abemi boMzantsi Afrika. The Springboks symbolize the resolve, resilience and unbreakable spirit of South Africans as a nation. Never has a team which was once at the center of dividing a nation has risen time and again to unite and rally the nation behind one flag, a single identity of being a South African. We are proud of the leadership of Captain Siya Kolisi, who led the mighty team to victory. We would also like to extend our appreciation to all the South Africans and Africans and all the supporters of Springboks from all walks of life. Supporting our national team is not just about the game, it's about forging a collective spirit that extends beyond the field of play. It's about instilling a sense of pride in our national identity, reminding us of an incredible strength we possess when we stand together. Ngenene mbukeli masibumbane sibe into enye sithi nqatsho ke kuKhumbudzo. Kusenjalo ke abalandeli bamabhokobhoko abadele inqele nemvula benjenje ya ukuthontelana bephuma ke kwibala lase Stade of France emva kokubona iqela labo lisenza imbali. Yes, sikwenzile la kumele sikwenze sishayile New Zealand. Hoko. Look how positive we was with this tour. We came with for 2023 and we're going to take back the Webb Ellis Cup. South Africa, we've got it again. Absolutely amazing. We enjoyed every second. Just thank you to France for hosting the World Cup. What a match. I think the whole team pulled it off. Collective effort. Russell Rasmus, I mean, everyone was doubting the 7-1 split and he got it. Ukanti abahlali basempuma kolonini kulikhaya likakapteni wamabhokobhoko Siya Kolisi bakholelwa ukuba lempumelelo yamabhokobhoko iza kukhuthaza abadlali bombhoxo abahlali ezilokishini ukuba nabo ngenye imini bayakuze bamele uMzantsi Afrika babe yinxalenye yamaqela lamabhokobhoko. uKolisi wenza imbali kumdlalo wangomgqibelo ngokuba ngukapteni wokuqala wamabhokobhoko ukuphumelela itumente yendebe yehlabathi izihlandlo zilandelelana. Ilokishi yaseZwide ikhaya likakapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi. Kulapho khona iphupha lakhe lokudlala umbhoxo liqale khona, kodwa ngoku sengumdlali kwizinga eliphezulu kwaye wenze nembali. Imibhiyozo oko iqhuba jikelele kulo masipala umbaxa emva kwempumelelo yamabhokobhoko. Lempumelelo uluntu lukholele iza kuba lihlumele kubadlali abasebatsha basezilokishini abafana noSiya. Umdlalo wombhoxo abantu abaninzi becima ngabantu ngumbhoxo ngowabantu abamhlophe. Namhlanje uSiya usibonisa ukubana lo mbhoxo abantu bethu nabo bangabakhona baphumelele kuwo. Khuluma ncile kakhulu singumzontsuni ithetha lukhulu lonto leyo. I-back to back legacy leyo kaSiya Kolisi sivele kakhulu and for umuntu omnyama inikeze hope. Iqela wayelidlalela iAfrican Bombers ikholelwa ukuphinda kwaKolisi ukuphakamisa le ndebe ityeli lesibini kubonisa kokuqala bingeyompazamo. uSiya ngokuphakamisa la ndebe izolo wenzela lula umzali nophina ekuqeqesheni umntana kuba usisibonele sihle ukuthi kwindawo kule miqhuqhwa yaseZwide kunako uphuma umuntu onothi akhokhele isizwe. Kwenziwe isimemelelo kutyalo kumbhoxo wasezilokishini ukuphuhlisa abadlali abasebatsha ukugcina imbali kaKolisi. Siya Kolisi iproduct yam usuka kum and baninzi abasuka black officials ebukusakupoza ngoba ngabantu abaqamayo phaya kwi-Eastern Province.
Amathemba aphezulu kubahlali balomasipala umbaxa ukuba iNelson Mandela Bay naye iza kuba inxalenye yedolophu xa kujikelezwa ngamabhokobhoko ebonisa ngale ndebe. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina ndizeGqeberha. Phambi koba niphume niye kwindawo ngendawo siniquluqele uqikelelo lwemozulu. Qaphela. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndabaqeqambisa ulwimi lwemveli SABC lihaye kanti ke mbukeli siyafumaneka napha ku SABC Plus kumnxeba wakho wena nje yapha udownloada khona uthi SABC Plus udownloade utsho wehle ezantsi uthi SABC lihaye uzawusibona ekhaya jikelele kanti wena Nadia nawe mbukeli ngoku sisingena kwisiqendu samaphephandaba apho sijonga kaloku eziphala phambili kumaphephandaba namhlanje xa sijonga ke mbukeli pha ku City Press kuyaphawuleka into yokubana amaphephandaba kule mpela veki ukuba onke ahlomla ngoloyiso lweqela lamabhokobhoko kwindebe yehlabathi yombhoxo njengokubona pha mbukeli pha kwi front page babhalile bathi champs ewe kaloku ngamabhokobhoko kanti uMzantsi Afrika uvuke ngentsasa yangecawe ungazi iphupha lokuba zintshatsheli zendebe lehlabathi yombhoxo kuba linjani kodwa akukho mntu unokuluhlutha kubo kanti ke Esther the France abompondo ezihlanjiwe bazuze uloyiso lwenqaku elinye kwaye ngoku elilelona lamaqela amakhulu eSpringboks kwimbali yombhoxo ngokuvuka ke kwenhloko enzima yentsasa yangecawe emva kwemibhiyozo emikhulu yobunye ubusuku obukhulu bombhoxo iveki ezisibhozo mbukeli zokugqibela ziveki ezimbukeli zothando inhlungu unxunguphalo kunye namaxesha okuma kwenhliziyo konke ke kuya kuba yingenelelo kwisizwe esifuna amaqhekeza ethemba ngoku kwaye inyaniso iyakuba yeyokuba iqela elimele bonke abemi boMzantsi Afrika nabaphuma kuzo zonke inkalo zobomi liyilwe laba sisixhobo sombhoxo esisebenza ngokumangalisayo esoyisa eyona nkcaso ingqongqo imiboniso esecaleni kunye nokugxekwa elo ke mbukeli liphepha elisuka pha ku City Press chuncembe sijonge ku Sunday Times wena Nadia Sunday Times ithi basinde ngokulambisa apho bekunyanzeleke ukuba bajongane neqela likwinqanaba lokuqala nelesihlanu kwihlabathi umdlalo omde nobe kungekho mntu ubhadlileyo unokuze alincome njengoko uGavin Rich watsho ngenye imini kwenye yeziqwenga zakhe uKit Christie wayedla ngokuthetha ngendlela ephezulu kunye nephantsi phumela
uphela umdlalo wakho omkhulu wepool kwaye kukho indlela elula eya kumdlalo wokugqibela wangagqwesa lonto ithi iba nzima ngakumbi into ezijongene nayo iboxing indebe yehlabathi yayifana nokuthatha itonela elingaphansi komhlaba hayi nene hayi zizombukeli ziyabila azinqumanga kwaphela sijonge mbukeli xa siqela ke siqokumbela sizawujonga iphephandaba lesolwezwe njengokubona mbukeli nankiya uSiya Kolisi ubambe ezandleni zakhe yona kaloku imbasa athe wayizuza pha kwelalizwe laseFrance ibhaliwe ithi siyamthanda uSiya Kolisi kanti ke Erasmus kunye nomqeqeshi uJacques Nienapa abazange bajike bacebe beza nendlela ezintsha zokulwa ukudinwa okucacileyo kwetumente okwakuza uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana baphulukene nabadlali abaphambili abafana noMalcolm Marx ndixela kaloku bona oMakazole Mapimpi kodwa oko ke akukhange kubatyhafise kwaphela noxa ke umnqwazi wabalandeli ubungaqini kodwa inqaku elinye elingumsantsa lithe labangela imbali entsha ngeliqela mbali leyo namhlanje njengoba silapha siyisasaza apha ekhaya Jikelele imbali yokubana bazuze intshinga kanti ke amabhokobhoko ayabuya kananjalo ngomso yimincili luchulumanco andazi wena Nadia phakathi kwethu sobabini funeka omnye abe upha eOR Tambo ndim lo hayi kutheni wazityumba hayi kaloku ndithethe eqala nje uzawuhamba mna uzawusala apha wena mna ndizayibamba kwela cala utsho kanje ndizabamkela ngezandla ezishushu ewe manje ndiyacinga nami into yokubana xa befika iba kwela cala mna ndibe kweli cala bayabuya ngomso mbukeli ndiqinisekile into yokubana eOR Tambo kuyobe kugcwele kuthwe kumnandi njengokubona namaphephandaba esandula wafunda mbukeli into yokubana akawuvalwi umlomo ngawo amabhokobhoko athe azuza intshinga ngenene ibuyele eMzantsi Afrika luchulumanco kumlisela nomthinjana kanti ke ngokumbukeli masithi qhwi evenkileni kukangako ke besiniphathele kona njengoko kaloku besinifundela amaphephandaba aphala phambili masiye evenkileni qiniseka mbukeli into yokubana awuyi kwandawo kusekuninzi esiniphathele kona na njengoko kaloku kuyo lenyanga siqaphela i-mental health awareness month siyabuya ungayindawo Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele nanjengoko kaloku inyanga kaOctober inyanga yokuxhobisa ngobume bengqondo namhlanje sijonga unxulumano phakathi kwamatyala nobume bengqondo kubana batsha ngenxa kaloku yokunyuka kwamaxabiso abembo eMzantsi Afrika bayaqhubeka nokujongana neemeko ezinoxinzelelo lwezemali ezinokuchaphazela impilo yabo yengqondo phononongo libonisa ukuba abantu abanamatyala kunokwenzeka ukuba bajongane nemiba yempilo yengqondo efana noxinzelelo olude ukudakumba kunye nexhala ukunaba ke ngale ngxoxo sizawuthetha nomcebisi wamatyala uPaulvia Shiburi ukhona ke apha estudio Paulvia masikubulise sikwamkele enkqubeni Ngiyabonga I appreciate le isikhathi esininika sona ukuthi ngibe lana and then khona ukukhuluma nani regarding ikweleti and also mental health and xa uthi izikweleti khona omincileyo ukubuya qonda into bana uthe gabhu ithi imali ingena xa kuqala inyanga abejonge yena into kubana ayiwanda iphela nini kuba kwangolo suku lokuqala sele nje inengxaki ezininzi engumba otshisa ibunzi nobaleke kakhulu lo umba wokujonga uxinzelelo lwengqondo nezikweleti ungathi nje kutheni kubalekile into kubana sixhobise uluntu malunga noku I would say ukuthi it's important ukuthi abantu bakhona ukunderstand ukuthi mawune ikweleti ikweleti affecta mental health yakho awukhona ukuplana into zakho kahle because of une financial stress iburden ikhona laphayana awukhona ukuthi uplanele ifuture yakho so affecta mental health yakho and it's important ukuthi sikhulume ngayo ngoba the more sikhuluma ngele ndaba ye mental health nama dates inikaza ama consumers ukuthi babe ne platform yokukhuluma ukuthi ba express nama feelings wabo ngoba into eziningi uyuzofanda ukuthi recently ngo COVID South African Depression and Anxiety Group bayenze isurvey and then yakhombisa ukuthi 46% of people abanematyala they have mental problems as well so yakhombisa ukuthi it's important ukuthi sikhulume ngayo as early as possible
Yo, that's a huge number, 46% yabantu ebonakala into kubana banoxinzelelo lwengqondo ngenxa yamatyala. As njengokuba wena ungumcebisi kweli candelo ndiyarhalela ukuva kuwe because apha sithetha ngabantu abatsha xa besiza kuwe mhlawumbe bezawuchopha nawe phansi ingaba ngeyiphi imiba from your consultation view abaye bayithi thaca etafileni ebangela uba umuntu azifumane ethe gabhu ezikweletini kananjalo edilishana ne-mental health? Most of the people baba apply for iDebt counseling or baza guti bafuna usizo mayelana nekweleti, you may find guti most of them abayiplananga lento. It just happens guti bathatha ikweleti without having in knowledge ukuthi nale ikweleti ngizosikhokha kanjani 6 months 7 months down the line ngizokhona ukusimanage le ikweleti na. Most of them abanalo ulwazi regarding ikweleti, and then they don't know ukuthi mawungangena ikweleti ungaziplana, of course izo affect the mental health yakho. And then especially young people mabathola umsebenzi, it's a good thing thola umsebenzi, and then bese ke udecide ukuthi ngifuna ukuthatha imoto angaplananga kahle ukuthi le moto ngakhona kuiafforda na, or ngithatha imoto simply because ngithola umsebenzi ngingakhona ukwenza kanjani ukuthi ngingakhona ukuafforda izikweleti zami, can I plan for it in the future na. Uzothola ukuthi labantu abaningi young people bayaza ku debt counseling bathatha izikweleti eziningi nama credit card nani because of le lifestyle lebafuna ukuthi bayiphile. I mean usajo graduate uthola umsebenzi, it's a good thing, so bafuna ukuzireward, and then you may find that a person buys a car and then leyo imoto abakhona ukuiafforda down the line. So and then now bathola they are very depressed, and uzothola ukuthi youth and between under the ages of 35 they are very depressed because of le ikweleti needs. So uchiba umuntu le lifestyle afuna uyiphila okanye xa ibona ba okay izinto ngathi zilungile akasakwazi uafforda ke ngoku because yena akakwazanga into bamhlambe abekanti uyabudgeta, and that's where you come in as abacebisi bezikweleti. Ungathi mhlambe njengoko uthethaca unobangela wezinto ezininzi abantu abatsha abaye bakhale ngazo. I mean it's surprising umuntu xa izothe yamdala enze i-bad financial decision. Does it mean that not enough is being done ukuxhobisa isizwe simnyama? Because xa sesibona lento yezikweleti iqhaphake kuthi bantu abamnyama ungathi alukho ulwazi mhlawumbe olwaneleyo ngezezimali nangendlela umuntu angachitha ngayo imali yakhe ade abe kanti sifikela kwelinqanaba. I would say ukuthi not enough is being done. Ngoba asifundisanga ngemali esikoleni. We learn about imali once we graduate. Siqala ukuba nemsebenzi. That's when we start to learn about imali. Ukuthi imali simeneka kanjani, and then what do I do ngeleyo mali? You know, if awuyazi ukuthi into, if ungayazi ukuthi uzoyihandla kanjani, most of the time uzoyimisuser because of you don't have the idea ukuthi ngingakhona ukumanage izikweleti zami kanjani. So you may find that a lot of people, financial literacy, we are still lacking as a country, and it's something that mele ukuthi sisebenze nama Department of Education to make sure that we empower abantu basebancinci, even in primary, even in high school, so that when they get to ama university level bazokhona ukumanage izikweleti zabo. And it's not just young people, even our elderly people baya strugglisha ku manage izikweleti. You may find that thina abasitshelanga ngemali sizo into le, there's not enough education or ama programs akufundisa abantu regarding izikweleti. Kusho ukuthi ke isebe lezemfundo kusekude engqinibeni into bridging the gap ye financial literacy. And apho ndifuna ukuza khona kukuba ewe siyakhala into kubana okay uyisave njani imali, uyichitha njani, ubudgeta njani, uqinisekisa into kubana awuzifumani kwesisimo okanye lengxaki sithetha ngayo namhlanje. Singathi into bana uMzantsi Afrika when it comes to economy asenzi kakuhle kuphela. I-prices yenyuka, ukutya ngamaqanda, zipetrol ngamafutha kunzima. So umuntu mhlambe angenza njani uqinisekisa into kubana nakubeni ewe imali khona dinezinto endizicwangciseleyo uba ndizenza kodwa looking at the economy maningazibhaqise ndikule mekweni kuyo. The important thing engayisho ukuthi singathathi izikweleti unnecessary debts is if ngayifaka that way. Uzothola ukuthi abantu bathatha ama accounts amaningi
all at the same time. If you can cut kulama accounts wako, mhlambe if udingi loan, you don't need 5 loans ku wonke lama bank. So it's important to cut off some of the expenses, cut off some of ama living obligations wako, and then things like food, grocery dura very expensive, food is expensive, everything is expensive, but that we can cut off and we can take that money save leyo mali, so that during the unforeseen sizokhona ukuthi simanage inequality zethu, sizokhona ukuthi simanage ama finances wethu, not just equality but also nama living obligations wethu okufana no school fees, and then family responsibilities. So it's important ukuthi si cut off, sibone ukuthi si differentiate between ama needs nama wants. Yes. Ngoba ama needs sinama needs and then we also have nama wants. So it's important ukuthi see have a thin line or draw a line between ama needs way to nama expense nama wants way to. So in that way we will plan properly. Sizokhona ukuplana kahle regarding ama financial situation way to, and then how we can actually make sure ukuthi sizofika kanjani ukuthi sibe ne financial freedom esidingayo as individuals. Yes, mensaza kuyo kanye lomba uchaphazelayo differentiating between in needs ne wants. And enye into wena endithanda ukuza nayo xa niphanda ndafumanisa into kubana ngomnye umba ochaphazela kakhulu abantu abatsha, umba we-black tax. Fumanisa uba umuntu omtsha ugqiba usebenza, and uyaqonda mos ingakumbi xa ukhula ekhaya kuyaxelela into yobana hayi xa sowusebenza sijonge kuwe, nawe uthi usenza izinto zakho ubuqonda uba ekhaya bajonge kum. Fumanise ngoku into yokubana uxanduva lungaphaya ekhaya balindele ngabantwana mhlawumbi abazemva kwakho si-school fees yintoni. Singaqinisekisa njani into yokubana nakubeni ewe ikhona i-black tax kodwa ayisibuyiseli ngasemva, uyakwazi ukuprioritize into yobana le mali iyekhaya kodwa andishiyeki ndithe gaphu ematyaleni? Ungathini ngakuphefumla ucebisa abantu abatsha ingakumbi when it comes to black tax? I-black tax ngicabanga ukuthi what we can do as young people, sihlale phansi sikhulumisane ne-family yethu ukuthi mina umholo wami is this much, every month ngingakhona ukusenda mali, every month ngakhona ukusenda 1,000, 3,000, whatever it is. Khulumisana nabo, hlala phansi nabo, because sometimes nabazali bethu they have an impression that if uthola umsebenzi uhlale eJoburg, eGauteng, that means ukuthi unemali. But it's important ukuthi uhlale phansi nabo, khulumisana nabo, batshele ukuthi mina ngakhona ukuyenza lokhu nalokhu, other things ngingakhona ukuyenza, but also remember ukuthi nami ngine impilo yami, i-lifestyle yami, mele ukuthi nginema expenses wami, i-rent mhlambe, i-grocer, whether it's a vehicle finance or i-bond, but nami ngine ikweleti zami, singakhona ukuthi sisebenzisane kanjani so that mina also I can still be able ukuthi ngikhona ukusenda imali every single month without fail. But leyo mali, it must be realistic. Bangacabanga ukuthi sengisebenza eGoli, that means I have this much, a lot of money. So it's important ukuthi sihlale phansi nabazali bethu, family yethu, and then just explain the situation. Ngoba sometimes if singakhulumi, we will not get the help that we need. And then when singakhulumi nabo bazocabanga ukuthi that means she's able or he is able ukuthi akhona ukuswondla every single month, whereas it's not the case. So it's important ukuthi sihlale phansi nabazali bethu, si explain the situation ukuthi thina this is what I can do, mina this is what I can afford on a monthly basis. Siyathemba into yobana nabazali bakwazi ubaba understand kuba nabo ingxaki zabo ivele bengathi zibaninzi xa bebona into yobana ye umntana seyisebenza, uva bana ifowuni zingenile. Eyona nto ingamandla kukuba sizise isombululo kule nyewe sijongene nayo, looking at abantu abatsha apha eMzantsi Afrika nemba kaloku omkhulu wentswelangqesho. Ndiyathanda into yobana uvelise, because even nale mental health sithetha ngayo, singatsho sithi ngomnye umba ekusafuneke kuxhotyiswe uluntu, because mhlambe umuntu akazuqonda into yobana umixa njani izikweleti ne-mental health. Ndiyarhalela into yobana uxhobisa umbukeli uba ngaba mhlambe kuphi abo azazifumana into yokubana yeyi le nto seyichaphazela nengqondo yam, uzawubona njani uba andisekho right ngoku, kwaye xa izibona uthe gabhu ngapha usezikweletini, ngapha unoxinzelelo lwengqondo, what is the easiest way out? Because azizohamba izikweleti ngapha funeka ejongene nazo, ngapha ingqondo ininzi, umela njani nayo umntu? There is no easy way out ngingasho ne, but le process yokuthi ukhuphe abantu ezikweletini
it's a long process, and then it dingu support from family, support from the debt counselor, support from nama credit providers. Ngoba if there is not support, there is not enough support, uzothola ukuthi labantu still they are drowning even more in depression, in debts, even though the process ikhona lapha. So support from all angles is important, and not only support from all angles, but also support from family. Now you need to be intentional. Guting funuk puma equality, funuk puma in the situation that I'm in, even the mental health. I mean, it's not okay. Ngifuna ukuthi ngibe right, ngikhona ukunakekela family yami with a sound mind. Yes. But angeke ukhona ukuyenza if you are depressed. It's a process. It takes isikhathi. And naxa ungekho support. Qaba njengaphambi kokuba siyiqwele le conversation, ndiyathanda into yobana umbukelo ohlele ekhaya othi esisimo sithetha ngaso apho e-studio nabo bajonge kuso. Ingaba mhlambe banifumana phi nabo xa befuna this process of getting it over and done with? Le process yaka debt review bangakhona ukusithola. We are available. Our email address is info@psdebtmanagement.co.za, and then they can also contact us on our landline. It's 012-023-2364. See available go Facebook. It's PS Debt Management, na Instagram ps.debtmanagement. Masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana ababukeli baxhobisekile kwaye noko nexhala noba umuntu ebezibona uba uthe kaphu singapha si-stress ngapha zizikweleti noko ithemba liye labakhona. Enkosi kakhulu. Ngiyabonga. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele uyaqonda ukhumbule kaloku into yokubana kuyo le nyanga ka-October kuphawulwa i-mental health awareness, apho kaloku kunikezwa uluntu kufundiswa ngoxinzelelo lwengqondo. Phakathi ke koxinzelelo lwengqondo ebesithetha ngalo lolu olubangelwa zizikweleti, kodwa ke besinaye uPaul Viashibure sinikeza ingcebiso mbukeli uba ngaba nawe apho ekhaya uzibhaqa usezikweletini, ngeyiphi indlela ongathi uphume ngayo. Usabukele ekhaya Jikelele, masithi qhwi siyobhadala amatyala, ungaqosha uqoshalaze. Nkosi ngokuhlala nathi usabukele inkqubo ndaba yakho ithandayo Ekhaya Jikelele. Ukanti ba usanda ungena ufika sesichwechola ngasemnyango, kodwa ungaxhalabi isekhona enye esikuphathele yona. Kuba ngoku ke siphonononga incwadi, kwincwadi ethi amazwembezwembe kaXuluwe kungenwa nzulu kwibali lokuxhwitha-xhwithana ngobukhosi phakathi kokophondo lwendlovu kunye nondomelele. Njengoko liqhubeka eli bali liphonononga imixholo eliqela equka eyothando, inkolelo zemveli namandla ahlala ehleli okusetyenziswa kwesiXhosa ngokufanelekileyo. Ukuva banzi ke ngale ncwadi kunye nemigudu kandomelele yokuzama ukuphumelela eli dabi. Ngoku ke sithetha naye umbhali wale ncwadi Mzoli Mavimbela. Masikwamkele enkqubeni. Yabulisa msasazi molweni. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi. Ungakho sinabisele ngentshukumo phakathi kukaphondo lwendlovu nondomelele. Ya intshukumo ningatsho ndithi lungquzulwano ngobukhosi bukayise. Ngabantu basebukhosini aba bafana bobabini baphaya emampondweni apho elibali lisekelezo lekhona. Nangona lingebobunyani ncam, sikhona into endaziresearchayo nafumanisa uba yes, mazibe history yethu ethi idepictwe lelibali lethu ukubonakalisa iingontsi eziphakathi kobukhosi bethu singamampondo asenyandeni nawaseqawukeni. Ngoba kaloku umsasazo uzawuphawula uba kudala simane siba sezindabeni even before ndibhale elibali apho kucaba ubukhosi bethu abukacace, especially phaya eqawukeni uba kakuhlehle ngubani efana usebukhosini and buhamba njani ubukhosi bethu. Kakuhlehle ngokulo ncwadi mna andiyibhalanga basically ngokwenjongo zokujonga ke ukungena ezopolitiki zobukhosi baseqawukeni. Mna ndiyibhale ngendlela yokubonakalisa uba namampondo asisizwe esichubekileyo esikwazi ukuphila siphilisana ngendlela yasemaphandleni. Nangona nje siphawula uba kwalo mlinganiswa umphondo lwendlovu umke wayofunda kwano-college e-University of Fort Hare. Umninawa wakhe kundomelele lo angquzulana naye akanasikolo ncam. Yiyo ke le nto indenze oluphando lwam lwanika umdla kakhulu ngale ncwadi, nomxholo wayo watyeba kakhulu ukubonakalisa izinto zonke ezivelelekayo phaa umntu xa ngabe ephethe ubukhosi bukayise.
Mzoli elibali ligxininisa nokubaluleka kokuphonononga indlela abagwebi abawisa ngayo izigwebo ezimalunga nezaphula imithetho. Ngophi mhlawumbe umyalezo ozama ukudlulisa malunga nelenkqubo yobulungisa? Ubulungisa msasazi mabungabi calanye ngolhlobo lokuba mayingabi shortcut into yokugweba umuntu. Makuphandisiswe ngoba siyafumanisa abaninzi abantu ababanjwayo omnye kuto rapile engakhange rape ayothothoza iminyaka. Omnye kufumanisa uba ubulele angakhange abulale. Omnye hayi wathakatha umuntu wabanjwa asinayo ke proof ngelishwa yobuthakathi kukhona kanye akukho. Iyona nto ndiyi-challenge kakhulu inkundla zamatyala namagqwetha lawethu makangajongi ukuba aya represent umuntu emazi uba lo mntu akamoshanga kuba esithi akhokeza ukufumana imali. Makuphandwe njengoba sizifundele ezi degree zethu masingazifundeli ijefo uba sifumana imali okanye ibhizinisi. Ngoba siyafumanisa uba uphondo lwendlovu uthothoze iminyaka emininzi phaya eWellington eMthatha engakhange ayibulale laa nkosi yaphaya engqeleni kuba ke bengquzulana ngobukhosi. Zizimbo zikaNdomelele zonke ezenze ukuba makaphele ebanjwa lo mfo nguphondo lwendlovu. Ngelishwa ke ngoku xa seyiphuma uyazisola urhulumente uba hayi siyazisola ngokuba ungenzanga nto. Hawa sicinga uba singakubuyekeza ngesixa semali le minyaka uyihlele ejele. Ngelishwa ke wena msasazi noba ungabuyisa imali awulibuyisa ixesha lomntu nereputation eyenzekileyo xa bemtyhole ngesenzo esithile sobundlobongela okanye sokophula umthetho. Ezi sihloko sithi amazwembe kaXuluwe sithetha ukuthini and sinxulumana njani neli bali? Ndilinyibe kwisiqhalo lamaXhosa okanye mhlawumbi sisaci, I'm not sure. UXuluwe wayekwidaba elinzima nabathwa apho wayesilwa ngabakwaXhosa. So amazwembezwembe ke it's ups and downs okanye ndingathi zii-intricacies kuba nokukhumsha. Yinto enobunzima obuthile kungquzulwano phakathi kwabantu ababini. Mna ke ndalitsalela kubukhosi bukaphondo lwendlovu kuba engquzulana nomnina wakhe uNdomelele. And nayo yavela kwiichapter zonke apho mane sisho yeyi ubomi bam ngamazwembezwembe kaXuluwe ndandingazazi uba ndingathubeleza kobukhosi ndizofikelela kwezi ngotsi zemiwonyo yamahlande enyuka obukhosi bamampondo. Le ncwadi ibonakala ngathi igxile nzulu kwiinkcubeko nezithethe zamaXhosa. Ingabe ungabelana nathi ngenkqubo yakho yophando? Msasazi kakuhle. Yiyona nto ke injongo yam kokubhala ngale ncwadi i-ethnographic kakhulu ngoba bendiqonda uba okay kudala abantu ezifunda ii-novels ezingesimontlalo but ufumanisa uba okay zithetha kakhulu mhlawumbi ngothando phakathi kwabantu abathile. Umzekelo incwadi ethi uDingezweni kaProfessor Mduze irayithi kakhulu nayo ijonge isimo sentlalo somntwana ongaqeqeshekanga ongamameli bazali ophelisa kwantshabalalo. Mna ndaqonda asirepresentwa ncam ezizweni singamampondo. Kunjani uba ke mna ndithubelezise eli cala lenkcubeko yethu kuphilwa njani emampondweni? That is why ufumanisa uba kwisahluko sokuqala ndimzobile lo mlinganisi unguphondo lwendlovu uba ukhule phi enyandeni. Wafunda eMount Nicholas, waya eSt John's College eMthatha, wanyuka waya eFort Hare, waphela ebaleli gqwetha abelilo nangona engakhange apractice. So inkcubeko yasemaphandleni ivela kuzo zonke izahluko zam plus eyasedolophini. Ngoba ndibonakalisa uba ngelibali ubomi bethu abumanga ndaweni inye msasazi buyaqhubeleka. Ewe ke asithi makubuyelwe Embo kuphele ngoba ke ngelishwa Embo ngoba asinokwazi ukubuya but kubalekile sizazi uba siyaphi sisuka phi singobani. Ibalulekile kakhulu Mzoli. Xa siqola le ncwadi iyayawongwa kunyaka ophelileyo kwaye kusetyenziswa yona kufundo kumhlobo wenene. Ithetha ukuthini loo nto leyo kuwe? Sasazi ndothuka kakhulu ngoba ekuzifika emhlobo wenene yafika ezandleni zegqala uBrambo Mbewu. Uye umuntu owayibonayo uba amavumela le ncwadi iyayideserva i-play iyohlala phaya eredweni ifundise isizwe ngoba yeyona njongo kum bendiyibhalela le ncwadi. Andiyibhaleli kwenza mali msasazi okanye udumo. Kukufundisa abantu uba sikhona isizwe esingamampondo, sinabantu abaphilayo njebana i-rich le ncwadi ne-culture even ne-geographical features. Uyofumanisa uba umntu ndiyamzobela uba kukho umlambo ngumzimvumo, kukhona abantu abaphila kwiintaba zasemlengana njalo njalo. Ibe i-honor ke ngokwebaleka kakhulu into ye-awards isalazi ngoba yeyona nto bayabatsalayo ii-judges zatsho uba ndinayo neglosary ecacisela umntu uba xa sithetha ngesimpondo sisithi mtram uthetha ukuthwani ungavele ube lost ufunde incwadi. Yeyona nto ibalulekileyo kuba nokukhulisa ulwimi akunyanzelekanga uba sihlale esiXhoseni kuphela. Sinesibhaca, sinabathembu, sineendlela zokuthetha ngeengingqi zethu. Okubalulekileyo umntu makasixelele uba uthetha ukuthini xa esithi umzekelo ukucala kwamadzikane.
uzakwamkeleka mhlambe ku language board. So yanenza ndaziva ngichulumancele kuba ke nencwadi enesimpondo phakathi iwongwe kuwonge libaleka ngaka lesalasi. Mzoli uchaba lixesha masibulele kakhulu ngexesha lakho sekunqanelela konke okuhle nangamso. Ngiyabulela msasazi ngelithuba. Enkosi. Lowo ke mbukeli ibingumzoli Mavimbela besinabisela ngencwadi yakhe ethi Amazwembe kaXuluwe egxile kumbango wobukhosi. Makhola Asigoduke. Hayi masigoduke mdrum sichaya iqhuma lewe. Right sibambe ngazibini mbukeli khumbula ke amabhokobhoko azawufika kweli loMzantsi Afrika ngomso bathi xesha ke 10:55 5 to 10 bazobe begaleleka kwaye ke bakuthiwa bazawuhamba ke kule world tour yabo bazawuqala pha ePitoli bathi Johannesburg babe bethi naseSoweto 2nd November FNB Stadium. Hayi sipha andizophoswa kwanto yonke into nzabe ndikhona. So mangazibini ke kababukeli bethu beEkhaya Jikelele sikhona kokhona ke ngomso qinisekani into kubana niyasilandela nakumakhasi ethu onxibelelwano umuntu abe nosuku olufanana inhliziyo yakhe. Sanithanda.